watukufu, wajamalifu wahe daula ya Komori, ha mhuu ha mtiti, ha mme ha mshe, tosa na salamu dju yahanyu. Ngarengao eshabaha shinu, ribushiriye Wakomori jimla amani na usalama, na uomba Mnyezi Mungu ike haina mbapvi hanu pvokao ngapvadjihundrao mwana Mkomori, udjihundro harumwa jumba la dzihiro, Mnyezi Mungu yambe unono na afya. Rombe Mnyezi Mungu ike waritrendeya, ro wahuu ro watiti, ngwao harumwa ze rehema za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiku wa leo tsidja pvanu, haukaya bientôt, ngedjo kauri permettre renge position initiale. Za bari hindri ni, tsidja pvanu usiku wa leo, ndje nirongowe. Nami mndru hama ndami, owendji wandjuwao, bayi kwa leo. Ngapvo wadjibayao matso, wadjitrao goriye matso, sha mndru hama ndami, weye kado pvapvatsa, heni ya décidé yafanye, ye ufanya. Eka ngapvadjo dodja conséquence hosoni iho, sha heni na décidé nifanye, mi ufanya. Tsiha pvanu ha mada mbili bahi. E mada ndzima yo tsipviri juzi ngamwipviro d'une manière ya utowa windji wa détail. Haukaya mbe se ngapvo wandru waelewa nayi, au ngapvo wandru watafsiri nayi, au ngapvo wandru watamani wadjeleze nayi. Usiku wa juzi, ngamdjo sane miheni ndrongo ndjo kahamba pvanu, ye ton itsihe hadju, haukaya mbe se yo nde idingo tsongeza wandru wafikiri pvanu ngarimano na wandru. Na mndru hama ndami, ndjadja pvanu nimane na mndru. Usiku wa juzi, e mada ya mwando ngamrongoo, nieleze ha uzwena e direct yahangu ya juzi, mshelo wa djana, ba mbe se ndapvo ye ton ya hadju narongowa ha udziro, ha usiu. Usiku wa juzi, tsi harumwa ze réseaux zinu, tsamba ngamrongoo ha dzina la mwana Mbangwa Kuuni. Hauka mimi, tsizalwa ni mbaba Mumbeni, tsizalwa Mbeni, tsilelesheha Mbeni, tsisomeya Mbeni, makazi yangu ngayo Mbeni, maesha yangu Mbeni. Sha aswili yahangu, mdzadze hangu halawa ho mdjini Bangwa Kuuni. E yani djuhu, uwo mdjohu mdjwanyo ntsi piya, ye hwambwa Hadji Mradabi. Apvo mndru nende yadjuwe, e Hadji Mradabi uwo mndru hindri ni Bangwa. Iswiriane djumwa ya juzi, e raisi wahe daula Azali Assoumani haswaliya e djumwa Bangwa Kuuni. Ngapvo wandru wahe daula ya haki, waheya harumwa ze réseaux, wamba Bangwa ngwabuwao palashiyo la umezi, ya uka Bangwa wo wamezi. Ndjadjo djuwa niruhusu makalima madziro hama nda yayo harumwa wo mdji wahangu ikao mimi mndru wodjuwa nanyise wo mdji wa Bangwa. Ikao mdji wa Bangwa ngwanyisiwao. Ngamdjorenga parti tsi bahi nde indji. Niketsi haya namba ze ndrongo zila zintukiya. Pvanu, siasa tsi malapvizo. Izo ndizo sisi rakanizo djana, zarilisa hasara. Ritsodjuwa izo rahundra hindri. Hodja nizingare mdji, niwalapvize, nambe wo wamezi, zila tsi haki, ila tsi nde namna ya mbwana. Apvo ndja permettre mndru yarenge wo mdji wahangu, tsi ndo hatru, ndo mdji wahangu, yawarende wamezi, tsi nde namna iyo. Ndjaziya mndru yatsambe eye namna yaonao e siasa. Sha horenga mdji. Haukaya, emidji pvokao ngiyo na ma leader politique wadjidaiyo ma opposant, Azali handjiya. Mfano Mkazi. Est-ce que idjoka uri permettre sisi riheye rambe Mkazi wala wamezi? Ilo tsi bumbwa la kibinadamu, haukaya ngamdjoka be kwa Azali hende Mkazi, sha ila tsi mwananya ukaya ma opposant wa Mkazi wadjibiwa. Au mdji wa Mkazi pia watsoka fier. Hende Mitsamihuli, de hali kadhalika. Hata emidji mihuu yanyu yontsi pia, omdji mdzima Azali yatsundjia, rangu 2019 na leo, wo mdzima bayi. Yapvo, Bangwa Kuni, wo tsi nde midji, yadingo uheya harumwa ze réseaux sociaux, yamba Azali kana hudja, Azali kana hudja. Idje kele wa Azali handjiya, ngamwarenda ukauwa meza wo wanafiki. Bangwa Kuni, wao tsi nde midji, wadingo uheya wenda i poste politique. Sha mwendjiya harumwa ye siasa jimla ya Raisi Azali Assoumani. Ngamdjo parisa uka wa wandru wa uwaza, wa Bangwa walio harumwa yezi. Pvaka wana wa Bangwa, walo ntsini mwa mvuli wahe raisi wa daula, wampara iho. Iyo tsi mwananya ya ukaya pvo mdja Bangwa kamili, watsohamarwa, wa mezi, izo ndjazikubali. Tsizilaani, tsiyeleza ukaya, wandru wanu wontsi piya haina mndru ngasina sheikambwa shahahe. Sha yo tsi ndjema, hodja pvanu ridola piza mndru. Yapvo eka ngapvo mndru yatabiha izo mimi nahamba. Eka ngapvo mndru udjelezo kapvo tsatake daula ya haki. Ndjadja pvanu ntsahe samaha. Mndru atsidjo fikiri pvanu tsidja ntsahe samaha izo nahamba. Tsidja ni éclaircisse. Ha ufupvi mwelewe ka mimi Bangwa Kuni, ho mahala nikao ngamina part yindji tsi bahi. Ko mdja Bangwa ngwanyisiwao, ngamdjorenga ye yindji, yo nde mana namba eka ngapvatsoka mna motro Mbangwa. Ngwandzo aheya ndjibu hele suala ilo. Yatsi ndjibu sur les réseaux, natswamba rende Bangwa, ende yanoneso pvahahe nimoneso pvahangu. Be djo oze ngamdjo nda, mi tsondo handuhuze. Hauka iho mahala ndjo subuti nende ne mendrongo nambe no, tsi djao. Eka ngapvo ngwanyisao ngamdjorenga ipart ye yindji Bangwa Kuni. Yapvo yo tsi ndjema, hodja renge midji yahatru, rido i minimiser, no i crédibiliser, no irenda watwana, no irenda wanafiki, no irenda wamezi. Wana rambe ila tsi haki. Sha ho tsorenga mdji wa kamili riuhamare ramba wamezi, ila ndjaka d'accord, ntsina paro ka d'accord. Upande uwo tsiziya. Ngamdjiyo harumwa ye mada nkuu, kaonde yanipara pvanu leo. Nambe izo pvokao wendji ndanyi, kamna udjiviwe eka ngamzambo, sha ngamzambo. Nami ngamdjo sanda nike pole, nike posé, ntsire kiyo, ntsire mahiyo. Nieleze enamna ze fikira zahangu pvokao ndo zilio esafara leo. Hauka wandru wendji ngwambao zindji. Tsu ya mwando naheya nandiso critiquer yezi ha adabu na mastehi. Ngapvo wamba pvala tsitolwa hazini, ngapvo wamba pvala tsisisiwa, pvala tsirandratsiwa. Wendo contrôler wahundru toujours ngami hazini. Bese kwadjazoweya, waone mndru ikao nge harumwa hazi ya daula, ya critiquer ha adabu na mastehi. Mimi mndru hama ndami, haini na décider nifanye, yo mi ufanya, mi tsido redjei dingoni, be kwande zembi, mi ufanya, wala mi tsido bwandaya. Na wakati ndjo urenga position initiale, tsina ubwandaya. Sho pvanu le twaifa la waswili. Opvahanu le twaifa la Komori la waswili, nge lazimu relewe logique ndzima. Hauka Mkomori, mahususu ndo watiti, ngwaona kalima dzima ndilo walishiyao. Azali nge mwi, Azali ye mwi, Azali nalawe. Ndjaparo kubali ukaya entsi inu ketsi mbi. Ndjaparo hana ukaya entsi inu ketswenda nayi. Ndjaparo hana ukaya yentsi inu epvahanu rawaswili. Apvo tsi ndo pvahanu rakaulinde ntsi yahatru iwaswili. Iyo ngami conscient, iyo ngami convaincu. Sha bali ngamdjuziso. O wakati mimi Muhamadi, nakauheya harumwa ze réseaux sociaux, nehamba no pvanu pveha na ulapviza. Atsi hundru hindri. Aye zabadili hindri. Kapvatsi zabadili, ntsina nahundra tsotsi madjitso. Bo Wakomori, badi ngamdiwazao haraka. En 2020, 2019 udja 2020, novembre udja décembre 2019, wenda janvier 2020. Kapvatsi mndru ya niona na harumwa réseaux sociaux, namba kapvana urwa voti za madéputé. Sha ridungu le djimbo la uka Azali nge mwi ketsu lazimu rimbuliye ya voti madéputé. Wo ngo ndo ya nommé madéputé. Nge lazimu ritsambaze ze voti zinu. Kapvatsi mdru yaniona harumwa réseaux sociaux narongowa. Ce sont les leaders politiques ikao harumwa entsi inu, ndo wakao heya wezamba. Rirenge le djimbo lila ritahwe tswani. Wandru hama ndasi ikao eka ramba ngarifanyao si ufanya. Ramba ngaridjo umenya ze voti za madéputé. Yambwa ngarifanyao mabavu pia, sha ridjihundru asishe, Mbeni bahi, za bari, pvo ramba ngarifanyao, ride rifanya. E conséquence nayihundra hindri? Tsiredjei dingoni harumwa e maesha hangu. Hauka tsikana hazi ya msomo naka usomesa. Tsidja tsika obligé nitawe makazi. Tsende hata tsiredjei, tsidja tsirengwa tsifungwa, tsudjana na shenda, ndjaona mdru itsokao yontsi. Tso tsi nde famiyi yahangu. Izo nde zihundra we mwananyasi leo, nguna muhifadhwi ba ngamdjokaya, ho mahala hwendza tabu Laurent Désiré. Hadungu le shindo la uka Azali nalawe. Pvatsina mshindzi, wa uke mwana mkomori yaonesiwa mshindzi, wa uka pvanu Azali ngulao, ba mdru kadha ngarimtrendezao hauka ngena barnamaji kadha ta kadha ta kadha, sha nde le djimbo la ukaya, Azali nalawe, Azali nge muyi, Azali djao. Zinasa, zirinasa, zinasa wasaya ngwao yapvo. Yapvo leo, ntsina udjuwa. Ni permettre au nibuliye bani hangu nidjuwa uka ze conséquences zahe ma leader politique wa shikomori, wakahundra ze conséquences tsi ndawo, ndo waishiya ze fikira zahawo wazidunga, wazitrandziani, walao hasara. Nde ma jeunes, nde jeunesse. Na mimi pvo nadja yapvo, ngammeyo sirikali ya daula, ngammeyo madhwamana wa mahakama. Mdjuliye mwananyasi Laurent Désiré Shawiri, ba hula tsi mahala na ila tsi nde solution. Hauka mwono rangu netsu Désiré yarengwa, nde semaine ya mwando bahi. Sha rangu nde apvo hata na leo, e famiyi yahahe ndo wambiriliyao. Hata wanu wendao harumwa ze voti, kapvatsi ya wasuli mba pvanu siku enga udzima, waishelo kapvala rikana mdru yadwambwa Désiré, enge haka pvanu hadjoka handungu bi mathali. Sha hadwaziwa bahi. Izo nde zaka zarihundra. Apvo leo ridja riprenne conscience. Sha ye esprit ya ukaya nge lazimu entsi yahatru ibadili, iyo kaidjalawa. Apvo tsiyelewa ya ukaya hindri. Tsiyelewa ya ukaya, entsi inu, eshidjo hibadili, tsi ndo wanadamu. Tsi nde ze surwaya zaho wanadamu. Eshidjo ubadili entsi inu nde le bumbwa ne système ya shikomori. Hauka pvanu leo mwana mkomori, nge lazimu yarambuwe, nge lazimu yalamuhe. Randzi 2016, hudja 2019 hata na leo. Azali nalawe, Azali nalawe, Azali nge muyi, Azali nge muyi. Udjo wakati wana wa Komori raka ulinda. Minhum nde kinami. Udja wakati raka ulinda, wala wambwa ma leader politique, wakentsi, warendrazi na mashawiri. Wambe, ehe, baada ramba Azali nge muyi, Azali nge muyi. E shawiri hindri? Ngwendo ya revoti. E tartibu hindri? Ya ukaya mwanadamu woyi, pvo ramba ngarimtowao, ngarimtowao, ngarimtowao. Hata mimi mongoni mwa wandru wa mkaziza dati, wonlo Maore na do pvwa ne pveha. Ba ngamwisho wandru ngwadingo unesheleza izo ndjadiwaza. Sha tsiyelewa ukaya zila kazidjabadili ndrongowo. Tsiyelewa ukaya zile yala hasara ndami. Yapvo e politiki ya shikomori yeko ula hasara nde mtiti. Izo nde zihundrao Désiré leo. O wakati raka uwalinda wa Komori. Ma opposants, ma leader politique wakentsi warire wanantsi shawiri. O wanantsi waelewe wakubali ukaya kweli wanu ngwaremao Azali, ba rata zinu zo nda wabadili entsi. Uwo ndo wakati mwana mkomori yaka ulamuha yarambuwe ukaya, pvanu wandru wanu waremo Azali, kwatsurema Azali ha bumbwa, ngwaremo Azali ha uka ngwandzao yezi. E mila muhindri. Wakati raka ulinda CNT, Union de l'opposition, Front commun, Shababi Mkombozi, hawontsi pia. Wakentsi warenda zina mashawiri, wapange barnamaji ya ulela yentsi. warenge mndru wamtrende zo ka, ngarendao ratowe mndru wahe gozi sha nvuu. Wallahi billahi tallahi ladhimu. O wana wa Komori jimla, wakozao, emana ndru ngwakozao, wadjo djihundra, waelewa. She zadjiri hindri? Ngapvo nusu, kapvatsi voti. Ngapvo sisi ridjelezao. E wanu wamba kapvatsi voti za bari. Ende namna inu hata ndi. Yapvo wowo ngwapangiao mwana mkomori ndrongo hindri. Ye shawiri yaho mbadiliho wahe le bumbwa lahe mwana mkomori hindri. Rimbuliye yenda kapvatsi voti, ye ngudjo resa ze voti. Ridi rikentsi ridjo amba pvala zila tsi voti za haki harenge ha igozi sha nvuu, ritsodo ridi ramba ngarikozao. Apvo si wana wa Komori, mazababi wa Komori. Rilo na nusu ya ankili, hauka si tsi ma illettrés, mimi mi tsi illettré. Wendji na wendji ra walo harumwa e sirikali, ra walo ma opposants, nadjo watoreya. Ngamrudi nirépété, wendji na wendji walio harumwa e sirikali, wallahi ladhimu. Na pvabuhe shababi mdzima ulio opposant leo, pvabuhe shababi mdzima ulio sirikali leo, wadje ritsanganyihe, ni wa contre wo waili. Re ulo yezi, re ulo sirikali. Mwone uka pvanu sisi tsi ma illettrés. Si wanadamu rifikirio. Haya, ridja yapvo. Baada ya djanyisa uka ngapvo watsohenda harumwa ze voti. Pvadja nusu ngwendao, sha wala wendao, waridi waonesa ukaya le dandzi la mtrumwa Mngu ngilo dziro. Hauka kwadjaridi wakantsi wamba asha. Pvanu baada ramba ngarendao, na si rambe mwana mkomori ngukozo. Na rikentsi, rikena fikira moja. Rikena mshindzi moja. Rielese wa Komori rikena mndru riamini rimtrendeze. Sha izo tsi nde zarendeha. Haina mndru hadjuha, hafonde parti, hafonde namna yoka yende candidat. Yawe mwana mkomori, yalona le djimbo la uka Azali nge muya Azali nalawe. Leo ngudjoka hambe mwe madamwe. Hauka wala wadjoka ukantsi watrende wambiye mwana mkomori. Ya ukaya pvanu eramba Azali nge muyi, pvanu uwo izo riaminiyo, ngaraminiyo ze fikira zinu, na se mndru rimtrendezao nde mwanadamu woyi. Harumwa ze fikira zinu bo wa Komori, rimweleshe yaonizo, rimwonese nuka inde namna ya lazimu yentsi irumishihe, inde namna ya lazimu yentsi irumwa. Ili ridjodjuwa ubasa we ntsi inu, ili ridjodjuwa ubadili le bumbwa bili lo harumwa entsi inu, rihundre mahakama, rihundre msomo, rihundre maesha bora, mwana mkomori yale namna lazimu, mwana mkomori yalale ha amani, mwana mkomori yalale ha usalama, mwana mkomori yahundre ndzia yende, mwana mkomori yesoma yahundre wandru wa mwakompanye yafanye maesha. E mndru rimwaminiyo ndoyi. Sha izo tsi nde zarendeha. Ezarendeha ndazi, haina mndru, haina wandru, wamba sisi, analaha. Si nda si rilazimu rende. Apvo mwana mkomori adjihundru apartageha. Apvo mwana mkomori ngudjuso suala. E wanu wandru wamba, woyi nge muyi. E mwe madamwe. Ezilo ndziro, ndapvo yakaya waridi wadja wawo wawo. Montsi mbili, ngarandzo ritowe mndru woyi ba woyi nge muyi. Tsi nde namna iyo. E shababi mkomori, il est toujours victime. Na mumweleshe fikira mshindzi. Mwambiye izo nyinyi mpangao mdje mzifanye. Ba le djimbo la ukaya Azali nge muyi Azali nalawe, ilo mwana mkomori handiso lisha rangu hale. No kapvatsi za badili, kapvatsi za kauha. Yapvo mna idjana hama ndami leo. Nandisa mbwana. Na djana ile woke mbwana nakaniyo kaidjabadili mba ndrongo. Sha par contre ilisi hasara, ngelisao mabani yangu hasara. Pvanu wandru wanu, ngaridjodjuwa hundra taratibu ya wambiya zembi warendao, tsi mpaka riwalapvize, tsi mpaka riwadeye. Sha, madama karitsuhima radeya ralapviza, apvo sisi, si wayi. Pvanu, narike radhi, wallahi, wendji wahanyu, à 100%, 85% ngamwaminio ka izo nambao zo nde za kweli. Izo nambao zo nde za ladhimu. Sha madamu ntsu pvanu pveha, ngamdjo hona mapvo mimi tsidjuhamuo. Leo, ngarendo harumwa élection. Mwamba wainge mwi, ngarikubaliyo. Ndjaparo haraya, entsi ngendo nayi, pvanu tsi ndo pvanu mwana mkomori ya ladhimu ke hawaswili. Iyo ngami conscient, ngami d'accord. Eshidjo kauzi ya Azali leo yatsirudi yaka raisi ndri. Na nyi ngamwaminio ka Azali ngena wandru wamwamini. Wendji washashi sha ngena wandru wamwamini. Wao ngwadjo uvota Azali. Waamini Azali, wao ngwadjo humvoti. Ehe. Ye wanu wakozao, wamba wentsi ngendo nayi. Ngwao 10. Azali ngena wa sita. Ye 10 ila, iridi ngendo yanyisihe. Ola renge wararu, ola renge wararu, ola renge wararu, ola renge wararu, ola renge mdzima. Ehe. Ye sita ya Azali mvota. Apvo Azali hende au kadjenda? Yapvo Azali hende. Sha ridjo dja rambe gozi sha nvuu. Narike radhi ridjo pvimise logique. Nyinyi ma leader politique. Nyi nde mlo ajali wahe zirundrao leo si watiti. Hauka mritra harumwa izunguzungu, Azali nge mwi, Azali nge mwi, nge lazimu yalawe. Yidjo wakati ya lazimu yalawe, mrudi mripartage, ranyisiha. Eka tsidungu Mwinyi Baraka, ye wa Salimu ngudjo amba pvala Mwinyi Baraka ola mwi namnivoti. Tsidungu Salimu, ye wa Nyafula nambe pvala ola mwi namnivoti. Yapvo rizingamanyiha. Apvo wandru hama ndasi, ritsipvaziwa nguo itso ya haki. Haina wakati ndjo urenga position initiale, yo kapvatsi udjo ndziya. Kapvatsi mdru udjo ndziya. Hauka mi katsamba mfanyo, mi ufanya. Mi tsi ndo redjei dingoni. Bayi kwatsi décidé ndunge mdru wa opposition. Kapvatsi udjo ndziya. Dja pvake katsi décidé ka ngamwimilio sirikali. Kapvatsi mdru udjo ka undziya. Sha ngamwandzo Wakomori waelewe mahsusu ndo watiti hama ndami. Warambushiwa, ani, ezitswa zawo zilamuhe, waelewe ka epva nkweli, randzi nde makati yala. Wandru wanu watsingo rambia Azali mwi, Azali mwi ile djimwe nda linu. Ewe ya lazimu rimdunge ndamwe. Ye yaronesa twama ndamwe. Ye ulo na fikira ndamwe. Hauka nyinyi nde ma leader politique, nyi nde mwalazimu mwonese mtiti. Sha ezo tsi ndizo mwafanya. Mdjanyisa ngamwandzo mranyise. Na si karitsi tayari, mi ntsodjo amba nda mimi. Mi ntsi tayari nimane na mdru hasibabu politiki mimi. Ntsi tayari nishindane na mdru hasibabu politiki. Hauka ra wanu walo harumwa yezi. Ra nyi mtso harumwa yezi mwandzo mdje. Nyi wandru wadzima, nyi wandru wa vazi dzima, eko ukoza ndami mtiti. Yapvo leo, mtsidje mriwono ngarisi wakati wokaya, ngarandzo rifikiri, ngarandzo rianalyse, ritsidjo renga mauvaise décision, idjo djeri nasa, mdja mrenge nguo mripvaza. Basi si karifana na wandru, si ritso ubwa sishe. Hauka mimi, mi tsina ndziri yawo. Eni namba ngamfanyo, mi ufanya hata opvahanu e conséquence idjo waswili, nge kamdjo kauredjei dingoni, ndjenda djei dingoni. Sha mi ufanya. Donc, yapvo, tsikahandza nimbenulieni mwelewe. Mtsidjo fikiri pvanu wandru hama ndasi, ngasi wahara, karitsi wahara, karitsina rizirao. Sha bal, ye djana na leo rihundru hindri sha badili hindri. Ye djana na leo, ye anzima yarengwa, itrilwa ndziani, ibelilwe mwana mkomori hindri, ndo tsoka Azali nalawe. Ndo tsoka Azali nge mwi. Izo ngaridjuwao, ngariaminio. She shidjo badili entsi inu, tsi ndo tsamba weyina rohe. Eshidjo ubadili entsi inu, nde kaisha babi mkomori hayelewa ukaya, pvanu entsi, mi nde mwinyi entsi hauka mi nde udjo maudu. Mi nde mwinyi uhima nambe namna lazimu entsi yahangu ibadili. Hauka shidjo ubadili tsi ndo wanadamu. Hauka ze surwaya ne ze twabiya ndazilawizo sha. Pvo ushandji mavazi wakati. Yo hama mpira wakati mndru alo sur le terrain. Ka mndru nge sur le terrain, mndru hari, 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 hapvo dju, pvasho mndru adjine, mndru yekantsi mndru amba, ah, wala nguro nayi. Tsidjoka, wala tsidjoka tsi rindru. Na pvala ka pvala, kadjafanya ndrongo. Hari ndelere ila wiyo hari, matshadunga wala asisiwa. Hana bina kafa bina. Iyo nde namna ma leader politique wahatru waribeliliya, ze milamu ngarizonao. Yapvo mna idjana hama ndami. Ngamtsodjoka rudini bakuka, Azali ngawe muya Azali lawa. Yewo mshindzi lonu wondau. Yele tunda nendo nalizingare lini. Wewe mrunda nendo na uzingare unibelile marunda ndau. Mimi ndadjoka udja nambe, mi ndadjoka udja nambe waina trende. Nyi ma leader politique, nyi nde mwaraswilisha pvanu. Nyi ma leader politique wa shikomori, nyi nde mwaswilisha ntsi inu pvanu. Hauka nge mka nkonyo ndzima, mka fikira ndzima. Lewe mwana mkomori kadjadjodja yadjanyise, kadjadjodja yadodjuzisa. Sha hadjoka na position ndzima yadunge. Ka kweli wo inge muyi, ze ndrongo zinu ngazendao nayi, izo ngarikubaliyo, mimi ngamkubali. Wallahi billahi tallahi ladhimu. Ngamkubali uka entsi ngendao ha namna yatsu ladhimu. Hauka entsi inu karitsina mahakama. Entsi inu wana kwatsu soma. Na izo nde ze pwe mshindzi za ulela ntsi. Entsi inu wandru ngwafao ha ndzaya. Sha ehe. Ye yabaliya fikira na mishindzi ya udja yatowe ze tabu izo ndamwe. Ye wo mwamfikiri baada maha mitsanu nda maha sita ya utsoka Azali nge muya Azali halawa. Hindri. Izo ndazila zarundra djana. Djana rahima. Ramba kapvatsu rwa voti, ramenye makiyesi ra. He harumwa ze réseaux ratsambaza rabuwa no pvehara. Ne zize, ga, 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 gunagu, gunagu. Conséquence rende rengwa rifungwa wandru waridiwaza. Mnyezi Mungu aritowa kwadjadjiviwa. Hauka hata radjo roha pvala ola djau, pvala ola djau. Bese watsoka handza rifehula. Leo tsa zinu ngazindrwe mwana ma Désiré. Nguna muhifadhwi baho tsi mahala ho henda. Nedjo amba lo bombe yo nende. Mwana ma Désiré nguna muhifadhwi. Na mi ngamparo madhwamana wahe mahakama. Namdjuliye mwananyasi Désiré Shawiri. Ba pvanu mndru djo hamba nguwano mbwana handja ha déraper. Namtsorengoke mwananyasi ha déraper. Handja harongwa nayi. Mumsamihi, mumlibère. Ba ngukozo. Kapvatsi mfungwa mwangu. Mi nde uzambo. Hauka tsi pviri tsiono. Donc, yapvo leo, wala wamba kwatswenda harumwa voti, ngamdjuziso. E wanu kwatswenda harumwa voti za bari. Yapvo shidjoka ubadili ntsi inu hindri. Na weye sa décidé ngwendo. Yapvo mdjoka udja maudu nambe ngamziyo kapvatsu rwa voti. Nife mbuhu, mi shababi. Hauka mi nde tsingoka toujours victime. Ah, ah, tsi nde namna iyo. Wanu wamba ngwendao, sha kwatsi nkonyo ndzima, waka nkonyo ndzima warenga mndru mdzima wa amini sha nde mndru ngutsoamba ana laha, yapvo kole mwe manda mwe, apvo tsi zingamanyiha. Na wanu, entsi ngendo nayi, ngarikozao. Wana kwatsu soma, e mahakama, kapvatsi mahakama ya ukweli. Wandru wana ngwaralwa uhitswa. E maesha ya mkomori yaremwa pvwa kasiri. Ebe Shawiri tsi ndo uhamba namna yokaya, ritsahe ze ndrongo zinu zibadili. Hauka ra amini ukaya djidjo badili ntsi inu tsi ndo wanadamu. Sha shidjo badili ntsi inu nde le bumbwa. Eshidjo badili ntsi inu nde ze twabiya. Halafu ngamdjo wandru hama ndasi, ndje mdo rivaza nguo na uri qualifier ha namna pvokao, kapvatsi mndru yadjo riziya, hauka kapvatsi mndru ko urilisa urani, awari nosa. Mwa hazini riliyo, kapvatsi udjo amba, e hazi ya hidja si karishindi rafanya. Hauka si tsi ma illettrés. Sha ngaritsingo handza ritsoka ntsi pvanu. Azali nge muyi, Azali nalawe na ye henda. Azali nge muyi, Azali nalawe na ye henda. Sha ritsambe adha adha, atsi djau. Na rundrwa Shawiri, basi watiti, si nde rikozao. Na mi ngamparo, Tsina uziya upara. Nyi mazababi. Eka ramba mazababi ndanyi wandru wa maha 35 usiha. Mlo harumwa yezi. Mlo na posto za yezi. Yewe. Yo ikana wendji walawa ntsi inu. Yewe, mdru atsi wono ka inu ndjizi ngu hwambo ibangi yo na sukari. Na mweshelo watiti. Ba pvanu tsi mpaka, wana wa Komori, wao tsi mpaka, watsokana hazi za sirikali wontsi pia. Sha ngamdjo udjuwa mdjiye mo midjini hanyu, mdjiye harumwa mabavu ya hanyu. Mrenge wana wa Komori, watimize misomo hao. Mwa investisse, mwa pousse ha ndzia za uka watsahe maesha, tsi mpaka wafanye hazi harumwa hazi ya sirikali. Hewe, na mwesheleya uka ye ntsi inu, ngapvo waka pvanu waka urarama bweye pasuha. Leo ngwadjundrao, hamna bina kafa bina. Pvanu wandru hama ndasi, si karitsu yenga mdru, ngariyengao twabia, ngariyengao bumbwa. Hauka izo ndrabo, enge rikana mahakama mema, Fahadi kadjadjo fa, hata na leo, rike karidje mwananyasi hafudje, ya haulwa ni ndopvi ye mdru ya mwa ngufanyiwadje. Enge rikana mahakama mema, Aimani kadjadjo ulwaya, harumwa behewa la kijeshi, ike hata ndana pvaha, karitsudjo wawa Aimani. Izo ndizo randzo rizibadili. No wezidjo ubadili ze ndrongo izo, tsi ndo wanadamu. Eshidjo ubadili ze ndrongo izo, ndele bumbwa, ne système yahe Mkomori, e namna ya zoweya, yarumiye politiki ya shikomori. Si watiti ritsi kubali rirumilwa, basi nde rikawokoza à la fin. Yo nde mana leo ra change namna, yo nde mana leo ra change manière, yo nde mana leo ra change tartibu za udai ze haki zahatru. Sha warwadjine ngwatsi ngwahandza rike pvanu, ritsi odo pvanu pveha ze conséquences ze hidja, rela hasara sisi. Ye Désiré. Ngasina mezi mingapvi rangu Désiré, na rutsa mande wa mwiso. E umweshe londo. Wontsi pia wahafili hana voti. Wontsi pia wahafili hawafanye kampanyi. Wadiwazo ka pvalo wakati rado hima, rambe zinu ngendo na erikana mwananyasi wambwa Désiré. Izo nde zatsoka zarihundra. Halafu baada raroha, rinikwa zindrwadji. Mnyezi Mungu nahifadhwi mwanama Désiré. Sha leo tsika udja pvanu. Ndjela muheni mtoleni. Mwelewe. Bango, epvanu we urenge position hindri. Epvanu we ngawe dahu, haukaya. Apvo ntsi inu, ngetsi ngwahandza swa. Ike mi ngamwandzo Azali, au swa, ike mi ngamyengo Azali, ndo pvanu pveha usoni mwa Azali. Sha ntsina udjuwa, holiho, ndizo rayenshi, nizo rienshiyo, nele bumbwa rilo nao, nizo ronao ne ma leader politique. Ntsina udjuwa, na pare bani hangu, raelewa ndrongo ndzima, ya ukaya pvanu, opvanu entsi inu yahondra, nge lazimu entsi inu ibadili. Ne shidjo ubadili entsi inu, tsi nde ze surwaya zaho wanadamu. Hauka wanu wandru wakaya. Ndapvala hele djimbo la mze wahangu, zuki wangu, Prince wa Mbeni. Kalila hunu ba, ndjizi nge djipvao. Ulapvize hunu ba, kudja hombesiwayo. Apvo ndapvo ritsi ngwahandza rikaye. Sha karina udjuwa, raesheleya, rarambua, ra reprendre conscience. Rakana faliki, ikaya we faliki yo, kena uritsongeza maudu rile hasara. Sha ngedjo uritsongeza, maudu rike wandru wodjuwa rambe, zila rakahandza rizibadili, tsa zinu zibadili. We kote inu, apvo pvanga randzo zinu zibadili. Sha ndo tsodo amba we inge muyi we ina roho. Wo yandjiye ndru nindje nikoze mi mtiti. Hauka nde namna iyo. Iyo nde namna he système politique ya shikomori. C'est toujours le petit qui est victime. We ya lazimu yake innocent. C'est toujours le petit qui regrette à la fin. Yapvo wandru hama ndasi mtsidje mrinika mabumbwa na madzina ritso nayo. Wana commentaire wa ndrabo wahanyu, wao tsi ndo warishangazao. Hauka nyi mkontsi harumwa ze telefoni mdo commenter namna mwandzao, nyi tsi wandru mwadjo subuti mrifaliki, matso kwa matso. Hauka ngamwaminio ka si tsi ma illettrés. Moi, je ne suis pas illettré. Halafu ngamtoreyo wendji, hata na wendji walo na dhwamana za daula wazirumao leo. Na wakanizo waroha tsi watoreya. Hauka si Mngu haripva ndrongoo. Haripva ukaya heni ramba ngarifanyao, au heni raziamini, si uzifanya. Mndru nende yatsahe yadjuwe parcours yahangu. Quand j'ai eu mon diplôme, ce que j'ai commencé à faire, ce que je fais. Halafu pvadja ndrongoo, haini nifanyao, mi udjuwa uzifanya. Haini namba ngamfanyo, mi udjuwa uzifanya. Reka zo mbi, reka zo ndjema. Mi udjuwa uzifanya, mi uzifanya. Donc, yapvo, holiho ntsondza nikemle, eka tsi heya pvanu. Tsamba ngamrongoo kidjila bangwa kuni, hauka mi mbangwa. Bali ila tsi ndjema hotsoha mara mdji, mwambe wala wa mezi, ndjaka d'accord, ntsina paro ka d'accord. Wala ndjaka hudja nitsahe samaha sha tsika we éclaircisse. Riziye baba ilo tsi nde zidjo badile ntsi inu. Rudi nimwambiyeni ya ukaya, mimi, mndru hama nda mi mtsini, ani mtsini vaze nguo, itso ufana nami. Ba hena wakati ndjo urenge nguo ngamvayo, kapvatsi mndru djo nshangaza. Hauka namna mdjuwao mrongowe nde namna rikao djo rongowa, mimi kangamwandzo. Wakati nandzo nambe ndjema, mdjodjuwa nambe ndjema. Wakati nandzo nambe mbi, ngamdjodjuwa nambe mbi. Apvo tsi wa ushangaziwa, hauka mi kashangaziha. Ka alhamdulillahi rabbil alamina, Mnyezi Mngu hakaudja nami duniani, hanizala harumwa midji mili pvokao, haini ndjo udécider uka hundiho nidjifahariyo niho, tsina paro nyamiza tengweni. Hauka eka idja ya udjifahari na Mbeni, ntsina paro nyamiza tengweni. Eka idja ya udjifahari na Bangwa Kuni, ntsina paro nyamiza tengweni. Apvo mndru hama nda mi tsidjoka ura hindri. Tsidjoka mhara za bari. Ko mi tsi mndru wa dingoni, ndjazalwa midji ya kindru wa dingoni. Ndjalelwa ni wandru wa dingoni. Sha ngamwandzo mazababi hama nda mi waelewe ye principe mimi nilo nayo. Ngamwandzo ye madjeni wa prenne conscience que, attention, c'est toujours le petit qui est victime. Et ya lazimu yake innocent. Kapvatsi voti, kapvatsi voti. Nusu ya mazababi warengele djimbo kapvatsi voti. Rambe ngariziyawo makiyesi, tra! Rile hasara. Na mwende mwangalie randzi 2019 hata na leo. Ezidjiriyo, owafao, owakozao. Amba, toujours ndo watiti. Owafungwao, toujours ndo watiti. Wedi waziwa. Webaki ne zahao wendeleya. Izo nde zandzo zidje zirendwa, karina udjo zikubali. Wanu walo wamba ngwendao harumwa ze voti. Ye mwe madamwe. Yeye uribelilo Faliki Mshindzi ndamwe. Ye udjoka uramba koli ndamwe. Hauka mronesa ukaya djana mwaka nkonyo ndzima mwamba ngizo mbi. Leo kamdja kubali mwaka nkonyo ndzima mwamba ngizo mbi ngarimtowa weze barnamaji zinu. Nasi ngaritrendezo mndru woyi. Apvo mnaidjana hama ndami. Yalo ni ankili yahe ilo poze ho itswani. Yadjuwa wola la hafikiri. Ntsina droit ya ufikiri. Ntsina droit ya uzamba. Ntsina mahakama, ntsina msomo, ntsina unono. Randzi ndapvala hata pvanu, randzi 1975 hata na leo. Ndapvala pvapvo, no wandru ndawala wao, ntsina droit yamba apvo, apvo. Na nitapiliwa, na nesheliwa ne maudu yahangu. Ntsuhandza nienshi namna mbabangu yaenshi. Ha adabu na mastehi ritsi nde mndru. Hauka rideya, rilapviza, ridjitsa, rili hasara. Karipvatsi zabadiliha. Apvo eni mndru ngudjo djo hamba. Haini yandzao yambe. Haini mndru ngudjo djo commenter. Ena mna ndzao ya commenter. Hauka izo nde ze telefoni zahanyu. Izo nde ze crédit zahanyu. Mndru ngudjo djo handzi ena mna djo kahandza. Hauka wandru hama ndanyi, kamna usubuti mrifaliki. Sha ngamdjo ukantsi mtsodo renga le djimbo. Azali nge muyi pvanu yi mnafiki pvanu yi djau. We djau huhulwa husisiwa, hurandratsiwa. Sha kuna handza welewe. Na nyi ngamuamini ukaya à 100%. Wa Komori, 95% ngamwamini ukaya izo nambao pvanu, zinde za kweli sha. Baada wende yazamba pvo. Au baada kadjamba Azali nafe, Azali nalawe, Azali ye djau, Azali ye djau, wandru wahe wa djau. Apvo zo tsi ndje. Donc, apvo ndapvo nliyo, na mi bwana iyo ngamdjo iri wana, e bwana iyo ngamdjo djumo yamba umarengweni, na mi ntsina uziziya, hata hauka ngamwandzo mbadiliho wa twabiya, mbadiliho wa bumbwa, mbadiliho wa fikira, sha omuhimu wahangu tsi ndo tsoka ze sura za wanadamu zilo badili, hauka reka mwandza, reka kamdjandza, ra wanu waliyo, ra wanu wandzo wadje wende, nyontsi piya, mndru mwe ntsi inu, no koza paro badili. Mdjwamba, wengesha mpaka, pvala, eni wakati pvalo yezi, wandru tsamba, oh, oh. Ah, karidja paro na ezi mbi hama nda inu. Aibo, ezi inu mbi, lo nde le djimbo lahe Mkomori, lahe utsi harumwa yezi. Apvo ntsorenga le djimbo ilo rangu nde makatala tana leo, le djimbo ndilo, ah, je suis pas d'accord, tsina paro ka d'accord, je veux un changement du comportement, un changement d'un système. Sha ntsina besoin ya changement ya sura za wanadamu. Na mimi mtiti, tsina ukubali ndje nike victime. Tsina ukubali ndje nike fidia. Impossible. Neke nizo raona, nizo raenshi. Ngamrudi nimwambiyeni. Ha utimizi. Mi hwambwa Muhamadi Saida. Eya ndzaya, ye hwambwa Saida Hasani Mbeni. She aswili mi mbangwa kuni. Heni ndjoka hamba ngamfanyo, ngamdjofanya, pvatsina uramba mndru. Wana commentaire wahanyu, wana critique wahanyu, wao tsi ndo wadjoka hunishangaza. Ngasi pvanu, ngari critiquer we yezi, ngaramba we zendo nayi, sha pva ribadili bumbwa, ribadili na comportement, si karitsu ramba mndru. Sha ngaridjo rongoa adabu na mastehi. Reka sina osi tsodjo ridiri wambiye. Na wandze watsandze. Sha ho hudja leo nramenewa harumwa système pvokao. Je vais être victime, no lazimu nike innocent, yo ntsi d'accord. Au ho hudja nambe ngamdungo wandru pvokao, kwatsunonesa milamu, kwatsunonesa picha, kwatsunonesa image ya mbadiliho. Sha izo niwonao ndo kaya pvanu wanu wandru watsingo handza, wake harumwa ndjizi wado homba, tsina udjo ka d'accord. Ye udjibiwa, nadjibiwe. Ye utsudjibiwa, tsidjibiwe, je m'en fous. Na mi ntsufwariya mndru yanelewa. Ike tsoka tsirongoa nayi, ngamtsaho samaha, au ike tsoka tsikamle, tsiupvendza tsi makusudi. Emana rapve namna inu, ili mwelewe uka pvanu ze costume izo ngasinazo ngaridjo udo pvaya. She tsi mpaka, ndo renga repvaya, ro zunguliya. On peut être simple, no rienshi. Wa alaikum salam, ze djamaa piya salam. Ngaridjo honana harumwa ze nyakati zidjao izo. Hauka pvambe seza lazimu ndo ka mndru ala mharenge. Yambe zo watso, wandru watsodjo djibiwa, rone djo katowa mndru hunu. Ze djamaa piya salam. Marahaba.